Паян уйрӑм калаҫмалли сӑлтав питӗ пысӑк, кирлӗ. Пирӗн наукӑшӑн те республикӑри чӑваш халӑхӗн, чӑваш халӑхӗн питӗ кирлӗ ӗҫӗ. Кун пек кӗнеке паян калаҫас пирки паян эпир калаҫмалли сӑлтав ҫак кӗнеке тухни питӗ сӑваплӑ япала. Ҫак кӗнекене тишкерни пӗтӗм конференци вӑхӑтӗнче пулса иртни пысӑк хаклӑ, лайӑх япала. Мӑшкессӗн эпир Ҫеҫпӗл Мишши пирки калаҫса кӑна мар, унӑн пурнӑҫне, пултарулӑхне тӗпчесе килнӗ ҫак конференци тӗлне пушалӑпа мар, пысӑк парнепе. Ҫак парнене Виталий Григорьевич профессор хатӗрлерӗ. Ку кӗнеке пирки культура министерствинче те калаҫусем пуҫларӗҫ. Ӑна пӗтӗм халӑх валли масса тиражӗпе кӑлармалла теҫҫӗ. Серия «Жизнь замечательных людей» библиотеки президента. Чӑваш Республики президенчӗн указӗ тӑрӑх ҫавӑн пек серия пулса пырать. Чӑвашсен чаплӑ ҫыннисем, ҫак чӑвашсен чаплӑ ҫыннисен серине кӗртмелле теҫҫӗ. Виталий Григорьевичӑн ӗҫлемелли татах та пур-ха. Халь паян тишкернӗ вӑхӑтра каланӑ сӗнӳсем ӑна пулӑшма та пултарӗҫ. Ҫак тапхӑрта паянхи куна кӗнеке мӗнле хаксемпе пуян, мӗнле хаклавсемпе, мӗнле шухӑшсемпе пуян, ҫавна пирӗн тишкерсе тухасчӗ. Малалла мӗнле ӗҫлемелли ҫинчен калаҫса илесчӗ. Пирӗн кӗнеке авторне тесе пӑхмаллах. Ҫавӑнпа университетӑн чӑваш филологипе культури деканне, филологи наукисен тухтӑрне, профессора Виталий Григорьевич Родионова сӑмах паратӑп. Одногоч Валерий Сергеевич пирӗн пленарлӑ лару хӗрӗх пуҫланать-ши? Валерий Сергеевич? Хӗрӗхре. 20 минут юлнӑ. Ҫавӑнпа та кӗскенрех калама тӑрӑшатӑп. Хуть те мӗнле пулӑм та культурӑра пулса иртекен пулӑм вӑл хӑйне хӑй персе анмасть. Малтан яланах пиҫсе пырать. Константин Иванов, Ҫеҫпӗл пирӗн литературӑра ҫурални, тухни вӑл хӑйне хӑй тухман. Мӗншӗн шӑп ҫав вӑхӑтра ҫавӑн пек ҫынсем тухмалла пулнӑ. Турри ҫавӑн пек хушнӑ тейӗпӗр, ытарлӑ каласан. Мӗншӗн мӗншӗнлесшӗн? Кӗҫӗнки Иванов вӑхӑтӗнче чӑваш халӑхӗн чӑмӑртанса чӑваш ятпа тухмалла пулнӑ, чӑваш чӗлхине тӗпе хумалла пулнӑ. Ҫеҫпӗл Мишши вӑхӑтӗнче тата урӑх тӗллевсем, анлӑрах тӗллевсем пулать халӑх умӗнче. Хайхи вӑхӑт пирӗн ҫавӑн пек пысӑк фигурӑсем, Ҫеҫпӗл пек пысӑк фигурӑсене кӑлараҫҫӗ. Ман шутпа, ҫакӑн пек кӗнекесем ҫырасси те вӑл хӑйне хӑй пулмасть, хӑйне хӑй тухмасть. Калӑпӑр, 50-мӗш, 60-мӗш ҫулсенче пурӑннӑ пулсассӑн эпӗ кун пек кӗнеке ҫыраймастӑмччӗ. Урӑхла пулатчӗ вӑл. Вот паянхи кун урӑхла ҫырӑнчӗ вӑл. Тепӗр 20-30 ҫул иртет, тата урӑхла пурӑнса каять ҫак япала, вӑхӑт вӑл. Вӗҫӗ-хӗррисӗр эпир ҫавӑн пек пысӑк паллӑ япаласене вӗҫӗ-хӗррисӗр тӗрлӗ енчен курса пыма пултаратпӑр. Вӑт ҫавӑнпа та эп камӑн кӗнекене вӑл мана пула кӑна вот эп мӗнле ӑслӑ та тухнӑ тесе каласшӑн мар, вӑхӑт кӑларнӑ ӑна, вӑхӑт иртнӗ. Ну, такамӑн ҫырмалла пулнӑ. Ну, вӑл ман ҫине тенӗ ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑрмасӑр хамӑн ыйхӑсене парнеленӗ вӑл кӗнекешӗн. Анчах та вӑл ҫавӑн пек 20 ҫул ҫырнӑ кӗнеке вӑл ман. 89-мӗш ҫулта 90 ҫулӗ чухне, поэтӑн 90 ҫулӗ чухне манӑн тӗпчев институчӗ кӑларнӑ кӗнекен ун сӑмахне ҫырма тиврӗ. Икӗ виҫетлӗ спиртла вӑл, алӑ страници ытла пулчӗ вӑл. Вот ҫавӑн чухне ҫырни ӗнтӗ вӑл тӗпрен илсен, вот поэзире мӗнле вӑл, эп пӗлместӗп ыттисене. Чи малтанхи сӑвӑсем чи лайӑххисем вӗсем. Ман шутпа тӗпчевре те ҫавӑн пекех. Чи малтан ҫырнӑ тӗпчевсем вӗсем вӗри, хӗрӳ вӑхӑтра ҫырнисем паянхи кун калаҫнӑ чухне сӑмахсем те тӗрӗс мар тухнӑ вӑхӑтри ҫулри ҫынран пачах урӑхларах пулса тухать. Апла каласшӑн эп ун чухне, ну, 40 сене ҫитсе пынӑ, ун чухне вӗри, хӗрӳллӗ пулнӑ, паян урӑхларах, ытла ӑслӑ пуль, анчах та вӗрилӗх ҫук тата ытти те. Вӑт ҫавӑнпа та ӗнтӗ тӗрлӗ вӑхӑтра ҫырнине кура вӑл кӗнекере питӗ хӗрӳлӗх тапса тӑракан вырӑнсем те пур. А тепӗр ҫӗрте ӑса мала хунӑ, анчах та хӗрӳлӗхе ҫитеймен вырӑнсем те пулма пултараҫҫӗ. Кӗнекен тепӗр уйрӑмлӑхӗ ман шутпала, эп унта аса илӳсемпе анлӑн усӑ курма тӑрӑшрӑм. Паллах, енчен ҫак Валерий Сергеевич каланӑ Чӑваш Республикин паллӑ ҫыннисем серире кӑларас пулсан, ӑна урӑхлатас пулать. Эпӗ кунта ытларах илемлӗ литература, поэзи сӗмӗ парма тӑрӑшрӑм. Мӗншӗн тесессӗн, ну, хӑвӑр куратӑр, Ҫеҫпӗл вӑл поэт, ун пирки тӗпчевҫӗсем эпир нумай ҫыратпӑр, анчах та ҫак пуҫпа пӑхса ҫырни ҫитмен пек туйӑнать. Ҫапла пулсан ӑна хавхаланса, ҫав сӑмаха та хавхаланса калас пулать. Ҫеҫпӗл ҫинче ҫырнӑ чухне. Вӑл уйрӑмах шкулта вӗрентекенсем валли кирлӗ. Ачасем патне ҫитерме. Пӗлетӗп, ачасем хуҫисем ҫунса каҫҫӗ, ҫав пек хавхалантарса каласассӑн. Ҫавӑн пек калама питӗ меллӗ кӗнеке пулчӗ пек туйӑнать хамшӑн. Анчах та вот тепӗр сери, ҫав серире ӗнтӗ кӑларас пулсан, та ытларах вӑл наука никӗсӗ ҫинче комментарисемпе, ссылкӑсемпе чи малтан аргументласа, апла-капла тӗрлӗрен виҫӗ-тӑватӑ шухӑша пӗрлештерсе, хӑшӗ тӗрӗс, е пурте тӗрӗс, е пӗри те тӗрӗс мар, тишкерсе, тем тӗрлӗ калаҫнӑ сас-хурасене сирсе, ӗнентерсе пымалли ӗҫ пулмалла. Унӑн хӑйӗн тӗллевӗ пур, хӑйӗн жанрӗ пур. Вот енсене кунпа ӗҫлет пулсассӑн малтан вот ҫаксене шута илсессӗн ман шутпала ҫавӑн пек кӗнеке пулса тухмалла. Ну, мӗнле пулчӗ, ҫавӑн пек пулчӗ. Кунта ӗнтӗ вӑл ҫӑкӑр яланах ӑнӑҫлӑ пиҫеймест пулсассӑн та пиҫнӗ ҫӑкӑра тепӗр хут кӑмакана лартаймастӑн. Кунта та ҫавӑн пекех ҫырма тӑрӑшрӑм ӗнтӗ. Чӗрене ыраттарса ҫырма тӑрӑшрӑм, халӑх шӑпи ҫинчен шухӑшласа ҫырма тӑрӑшрӑм. Мӗншӗн халӑх вӑл паянхи кунпа ҫеҫ мар, унӑн пуласлӑхӗ те пулмалла. Вӑл Ҫеҫпӗл мӗн шутланӑ халӑх ҫинчен, унӑн чӗлхи ҫинчен, унӑн культури ҫинчен. Паян мӗнле лару-тӑру, ыран мӗнле лару-тӑру пулать. Эпир, эпир пурнӑҫа темиҫе ҫулпа виҫетпӗр, шел пулин те. Ун пек пулмалла мар. Пурнӑҫа вот ытамласа, куҫ мӗн чухлӗ ытамласа илеет, халӑх ӑҫта пуҫланса кайнӑ, ҫавна пуҫласа пуласлӑхӗ таран пӗр ытама кӗртес пулать те, вара шухӑшлас пулать. Вара питӗ интереслӗ, лайӑх шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ. А вот пӗр ҫул, ик ҫул, 21-мӗш ҫул, 20-мӗш ҫул унта пӑхас пулать. Вырӑн-вырӑн. Анчах та пӗтӗмӗшле пӑхмасӑр ҫав пӗчӗк вырӑнсене ҫеҫ пӑхнипеле ӳкерчӗк куҫ умне тухса тӑраймасть. Вот эп хам ҫапла мелпе усӑ курма тӑрӑшрӑм. Пулса пӗтрӗ-и, пӗтмерӗ-и вӑл, вӗҫне те ӗнтӗ хыҫ сӑмах темерӗм ӑна. Взгляд на тысячелетие терӗм. Пин ҫул хушшинчи чӑваш пурнӑҫӗ тата ун пуласлӑхӗ. Ну, эп калани вӑл тӗрӗсӗ тӗрӗс мар, япала ун ҫинче мар, ҫын шухӑшлать. Пирӗн пурин те ҫавӑн пирки шухӑшламалла. Вот пӗри тӗрӗс каламар-тӑк, тепри тӗрӗс каламар-тӑк, тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш, вуннӑмӗш, ҫӗрӗшӗ те, ҫӗрӗмӗшӗ те пулсан тӗрӗс калама пултарать. Чи кирли унта ҫав еннелле утни. Вот ҫав тӗллевпе эпӗ ҫырӑм. Тата пуҫ, эсир кунта хутшӑнса килнӗшӗн ӗҫлеме, хутшӑнма, сутса Олег Сӑмах Тӳрех. Тӳрех. Вара. Икна просто ҫыншӑн ятарласах На днях увидела свет уникальная в своем роде книга о жизни и творчестве великого чувашского поэта Михаила Сеспеля под названием «Сеспель. Цветок земли и неба». Так щемяще нежно, с одной стороны, и надсадно душераздирающий с другой, может написать только поэт от Бога, имя которому Виталий Родионов. Оригинальная архитектоника композиции сборника, который составлен действительно со взглядом на тысячелетия. От книги веет весенним теплом и трепетным запахом не декоративного матового бледного подснежника ландыша, а розово-фиолетовой, сине-голубой медуницы или салатно-нежной сныти. Сеспель, по утверждению автора, это растение, которое пробуждается прежде всего в чреве матери земли, Шер-Ама. Согретая солнцем земля питает его корни своим живительным соком, и начинается вечное движение в сторону Отца Неба. Сеспель – это цветок, который появляется в период сильнейшего влияния космоса на Землю во время пробуждения природы от зимней спячки. Энергия Солнца через его лучи переходит в листья, а последние в результате такого соединения фотосинтеза зазеленеют. Сеспель – символ чувашской выносливости и выживаемости, ибо и медуница, и сныть сердец являлись весенней витаминной едой лесных чувашей, без которых они непременно вымерли бы. Сеспель – это и сила любви, листьями медуницы, так похожие на сердца влюбленных пар. Сеспель – псевдоним, а потом и официальная фамилия великого чувашского поэта, воспевшего космически духовную и телесную земную жизни как символов мужского и женского начала. Сеспель – великий патриот, великий творец и великий страдалец. Он, как и его любимый цветок, является творением чувашской матери-землицы и великого космоса Отца. Спасибо огромное, спасибо, Тавах Виталий Григорьевич, за такой ценный, точнее бесценный, не имеющий до сегодняшнего дня аналога, подарок всему чувашскому народу. Ну, паян Ҫеҫпӗл сӑвви янрамасан вӑл тӗрӗс мар пулать. Халь ҫӗнни ӗнтӗ калама ытлашши тӑваймастӑн, ну, калама пулать паллах. Вот Павел Бекшанский, Павел Иосифович Бекшанский ман арӑм патне сакӑр ҫыру ҫырнӑ. Юратса пӑрахнӑ та вӑл ман арӑма ун чухне. Студент пулнӑ. Экспедицинче ҫапла. Вара вот ҫав ҫырусене тен гуманитари институтне килсе парсассӑн кописене анчах оригинальный хӑварах вӑл, характерӗ вӑл. Валерий Сергеевич сире килсе парать. Вӑл халь ашпа ҫӗнӗрех паянхи кун. Урӑх халь ҫӗнни тупма йывӑр. Ну, ҫӗнни тума пулать. Ҫеҫпӗл сӑввисене вырӑсла куҫарсан. Паллах, ӗнер мана хурларӗҫ. Халь те Ҫеҫпӗле те никам та куҫараймасть халь вырӑсла теҫ. Украинла икке питӗ ВД янрать, а вырӑсла янрамасть. Ҫӑл юлташсем, эсир лайӑх ӑнланатӑр. Вырӑсла та лайӑх янрать Ҫеҫпӗл. Вот ҫав пек. Чӑваш хӗрарӑмне, чӑваш чувашский женщине. Кто с рождения в мире этом только горе мыкал, кто на этом белом свете жизнью жалкой свыклась, у кого несчастна участь, горше нету доли, кто живет веками мучаясь, как батрак в неволе, кто же, кто живет, неважно, знает только будни, коли это не чувашка, кто же тогда будет? Для страдальских хождений рождена чувашка, и несет она с рождения этот крест свой тяжкий.